pinngitsoorsinnaanngilarput taamaattumik peqarnissaq. Ikuallattoqarsimatillugu alianartumik kinguneqarsinnaasarpoq. Tamannalu aamma pinngitsoortinniarlugu putsumut kalerrissaarutit pinaveersaarutaalluarsinnaavoq. Pingaaruteqarpoq tassa tamassi sillimisariaqaratta, kikkulluunniit eqqortissinnaapput ikuallattoornermi. Inuugujoq, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli nunatsinnut tikeraaq sammisaqarfigeqqaarallassavarput. Franskit nunanut allanut ministeriat Laurent Fabius aamma danskit nunanut allanut ministeriat Martin Lidegaard ippassaq ullumilu Ilulissanut tikeraarput. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq tikeraartitsisoralugu silap pissusaata allanngoriartornera franskit nunatsinni inuutissarsiornikkut aningaasaliinissaanut periarfissat piujuaannartitsinerlu aallaavigalugu piniarneq ilaatigut puisit amii aamma eqqartorpaat. Tikeraartullu iluliarsuit akornanni takornariarput. Ullumikkut sermimut iigaartartumut aamma takornariarlutik. Tamaani silap pissusaata allanngoriartornerata kinguneri qanimut takuaat. What is taking place here in Greenland is quite decisive. Kalaallit Nunaanni pisut pingaaruteqarluinnarput. Pissutigalugu silaannaq allanngoriartorneri Kalaallit Nunaanni sunniuteqarami. Aappaattullu Kalaallit Nunaanni pisut nunarsuatta sinneranut sunniuteqartarlutik. Tamannalu nammineerlunga takorusussimavara. Eyes and to discuss with Greenland. Taavalu qulequtaasatsinnut ikuallattoqartillugu alianartumik kinguneqartoqarsinnaasarpoq. Putsumilli kalerrisaarutit ikuallattoortoqarnissaanut pinaveersaarutaalluarsinnaasut qatserisartumit oqaatigineqarpoq. Inuillu naapitatta aamma pingaartippaat ikuallalernermi kalerrisaaruteqarnissaq ataguli paasiniaffigilaariartigu tamanna. Putsumut kalerrisaarut taama nipeqarpoq. Qanorliuna atorneqartussaq? Tassa nalunngilara, pisiarineq batteriilerlugu nivinngartagaapput. Illumut ikkullugu qilaamut taava pujoq ima takkukkaangat taanna nammineerluni aallartittarami. Ikuallattoqalissagaluarpallu kalerrisaaruteqartilluni pinaveersaartitsisoqarsinnaavoq. Atagulu kalerrisaarummik atuinissamik qatserisartumiit ilitsersuutitsilaarallarta. Pisiarineqaninngaanniit pisariitsoraarsuit ikkussornissaa. Puuani ilitsersuuteqartarpoq qanoq ikkunneqassanersoq, sumullu ikkunneqassanersoq. Aajuna maluginiutaa putsumut imaluunniit ikuallattumut siggartaataa aana. Taava batterimik ikkuffeqarpoq. Taava amerlanerit 9 voltimik batteriqartarput. Ikkuteriarlugu. Una. Ikkukkaanni. Taava skruerfissaqarpoq aajuku qilaat marluk. Skrueriarlugu tassa matuinnassaaq, tassa una piareerpoq. Putsumut kalerrisaarutit assigiinngitsuupput. Kalerrisaarut iganermi aallartittoorsinnaasarpoq. Taamaammat inimi imaluunniit sinittarfiup eqqaanut inissinnissaa innersuutigineqarpoq. Kalerrisaarutinnguarlu una. Pinngitsoorsinnaanngilarput taamaattumik peqarnissaq. Pissutigalugu inuunerani akikinneralaarsuuvoq una. Pisiniarfissuarmut uteqqilaariarta. Putsumut kalerrisaarut nippaareqisoq. Pingaaruteqarpoq tassa tamassi sillimisariaqaratta, kikkulluunniit eqqortissinnaapput ikuallattoornermi. Taava aamma inuunerput erliutsigu peqartariaqarpugut. Isumaqarpunga inissiaatileqatigiiffimmi, najugallit inissiaatileqatigiiffiup ikkussuiffigisariaqarami tamakkuninnga isumannaassaaq piniarlugu. Pingaaruteqartorujussuuvoq illut tamarmik taamaattoqarnissai. Ilissi nammineq peqarpisi? Uagut nammineq peqarpugut. Neriuppunga inuit aamma amerlasuut taamaattunik peqassasut. A/S Inimiit nalunaarutigineqarpoq. Inissianut isertertut putsumut kalerrisaarummik tunineqartartut aammalu batterierussimappata aallertoqarsinnaasoq. Inatsisartut tamarmik naalakkersuisuutitaqartut Siumut, Demokraatit Atassullu ilanngullugit Pituffimmut suliaq pillugu naalakkersuisut isaasalerlugu sanngiippallaarsimanerarlugit oqaaseqaataat Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip taamatullu inuutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermut nunanullu allanut naalakkersuisumit Vittus Qujaukitsomiit oqaaseqarfigineqarusunngittuarsinnarpoq. Oqaaseqarusunnginnermut peqqutaatinneqarpoq Naalakkersuisut Kim Kielsen aamma Vittus Qujaukitsoq maannakkut angalammata. Itillip qinnguani Qaqortorsuup eqqaani anutorsertinik, tassa ujaqqamik aluminiuliornermut atorneqartartumik atuinissamut akuersissuteqarnissaq pillugu Hudson Resources Namminersorlutik Oqartussanut qinnuteqaammik tunniusseqqammerpoq. Qaqortorsuup eqqaani anutorsertinik piiaalernissaq pillugu Maniitsumi, Kangaamiuni, Itillimi, Sisimiuni, Sarfannguani taamatullu Kangerlussuarmi innuttaasunik tusarniaanerit marsip 23-aniit 29-anut pissasut aatsitassaqarnermut naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Nunatsinni silaannakkut imaatigullu angallanneq pitsaasoq ineriartortitsinermullu tapertaasoq. Taama qulequtserlugu attaveqarnermut naalakkersuisup Knud Kristiansenip naalakkersuisut suliniutaa pillugit ullumi saqqummiuppai. Nunatsinni umiarsualiviit talittarfiillu katillutik 165-iusuni 95-it nutarterneqassasut naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Saniatigullu Illoqqortoormiuni, Tasiilami, Qaqortumi, Nuummilu Ilulissanilu mittarfiliortiternissat tallinerillu aamma pingaarnertut anguniagassatut saqqummiunneqaqqipput. Sammisarput ingerlateqqissaarput, tassa mittarfiliornissat tallilerinissat umiarsualiviit talittarfiillu nutarternissaat, tassa ilaatigut tamakkuupput naalakkersuisut angallannerup pitsanngorsaaffiginiarnissaanut suliniutigisassaasa ilaat. Kitaani, Avannaani Tunumilu angallanneq pitsanngorsaaffiginiarneqalerpoq. Nunatta ataatsimoortinneqarneranut angallanneq ataqatigiissunngorlugu ukeerkaajallallugu ingerlanneqarsinnaasunngorlugu aaqqissuunneqarnertaa anguniagaavoq. Illoqqortoormiuni, Tasiilami, Qaqortumi, Nuummi Ilulissanilu mittarfiit sanaartorneqarnissaat tallineqarnissaallu naalakkersuisunit pingaarnertut anguniarneqarput. Pingaarnersiuinermili suut siulliunneqassanersut suli inaarutaasumik aalajangiiffigineqanngilaq. Pilersaaruterpassuugaluartut mittarfiliortitsinissanut suli aningaasaliissutissat tamakkiisut pissarsiarineqanngillat. Taava imaassinnaavoq Qaqortormiut ukiut qulit utaqqisut. Naluara, kisianni ukiut quligunanngillat, una tunngavissaq, tassa maanna oqariartuutigivarput, aana takorluugarput, taava soorunami sulisitsisut Inatsisartut taanna aalajangernerasigit, taava suliavik aallartitsoq. Nunatsinni umiarsualiviit talittarfiillu 95-it nutarterniarneqarput. Sinnerilu 70-it atorunnaarsinneqarnissaat, tunineqarnissaat, tunniunneqarnissaalluunniit naalakkersuisunit takorloorneqarput. Umiarsualiviit pillugit suliassaqarfimmi pilersaarutit tusarniaassutigineqaleruttorput. Kommunit suleqatigineqassapput soorunami taakku kissaataat, soorlu aningaasaqarnermut immikkoortortaqarfitsinni, tassa pisortaqarfitsinni tingeqqammivagut imaattoq kommunit kissaataat sanaartorneq eqqarsaatigalugu, taamaammat aamma taakku soorunami oqaloqataasussaapput aalajanginiarneq. Nunarsuarmi peqqinnissamut suliniaqatigiiffik WHO naapertorlugu nunarsuaq tamakkerlugu tuberkulosip, tassa sakialluutip aamma TB-mik taaneqartartup ullumikkut ulloraa. Inuiaqatigiit paasissutissiiffiginissaat siunertaralugu ukiut tamaasa TB ulloqartinneqartarpoq. Paasissutissiinerilli nakorsartinnerillu ataavartumik ingerlanneqaraluartut nunatsinni TB suli ajornartorsiutaalluinnartoq kisitsisit kingulliit takutippaat. Nunatsinni TB-mik tunillatsissimasut nalunaarutigineqartut takutippaat TB-mik nappaatillit ukiuni arlaqartuni ikileriarsimanatillu amerleriarsimanngitsut, tassa nikittoqarsimanngitsoq. 2014-imi nuna tamakkerlugu TB-rtut 95-it nalunaarutigineqarsimapput. 2013-imi 93-it napparsimasimapput. 2012-imilu 92-it napparsimasimallutik. Illoqarfik sakialluummik TB-mik siorna nassaarfigineqarnerpaasimasoq tassaavoq Tasiilaq. Tassani 33 TB-ertutut nalunaarsorneqarsimapput. TB-eqartut ilaat saniatigut TB-eqarsimasuusarput tunillatsissimasorlu tunillanneqarsimaneranik paasisaqarfigineqarsimanngikkaanni tamanna ernumanarsinnaasartoq TB-mut peqqissaasoq oqarpoq. Tassa imannak ammartarput. TB-p nassaariuminaassinnaanera ernumanarsinnaasarpoq. Men vi bliver faktisk lidt nervøse, hvis der er nogle områder, hvor vi slet ikke finder tuberkulose, fordi vi tænker, Annilaanganarnerulertarpoq sumiiffinni aalajangersimasuni TB-mik nassaarsimanngikkaangatta. Eqqarsalertarpugummi immaqa napparsimaveqarfiup misissuilluarnissani eqqumaffiginngikkaa aammalu innuttaasut nakorsiarnissartik eqqumaffiginngikkaat. TB-millu tunillatsissimasut ukiut kingulliit arlallit nikeriarsimanngillat. Der er blevet fundet 95 tilfælde sidste år, og lige nu kan vi jo ikke sige, hvordan Siorna 95-it tunillatsissimapput. Ukioq manna soorunalumi naluarput qassiussanersut. Naatsorsuutigisinnaavarpulli nikippiarsimassanngitsoq, soorlu ukiut marluk pingasut kingulliit taamaassimasoq. Tunillatsissimasut ukiut tamaasa nassaarineqartarneri ajortuinnaanngilaq. Det er jo svært med sådan nogle tal, fordi de tal, vi kommer ud med, det er dem, vi har fundet. Kisitsisit takugutsigit taakkuupput tunillatsissimasut nassaarisagut aammalu katsorsakkagut. Tamannalu nuannaarutigaarput, ilami nassaarerusuppavut. Ajortuinnaanngilaq taama amerlatigisut nassaarineqartarneri. Aamma tunillatsissimasut nassaariniarneri sulissutigingaatsiaratsigit. Amerlasuunik nassaarnitsinnut tamanna peqqutaaqataavoq. TB-p nunguinnissaa siunertaajuaannarpoq. Tamannali anguneqassappat susassaqarfiit akimorlutik suleqatigiittariaqarput. Men noget af det, som er rigtig vigtigt og som er rigtig svært, det er jo det der med at arbejde sammen over kommunerne, over Pingaaruteqarluinnartoq, ajornarluinnartorlu tassaavoq kommunit peqqinnissaqarfiullu iluminni suleqatigiissinnaanissaat, inuit akunneranni pissutsit aammalu peqqinnissaqarfimmi pissutsit eqqumaffiginerusariaqaraluarpagut. TB-millu tunillatsissimanermut pasitsaassaqaraanni piaartumik nakorsiarnissaq pingaaruteqartoq peqqissaasup erseqqissaatigaa. Så skal man kontakte sundhedscenter i nærheden af, hvor man bor, og så bliver man undersøgt, og det gør vi med blodprøver og spytprøver og røntgen. Napparsimaveqarfimmut misissortinnissamut saaffiginnittoqartarpoq. Misissuinermi aaversittoqartarpoq qiserlu misissorneqartarluni, qinnguartartittoqartarlunilu, tamannalu uloriananngilaq. Nunat allanit nutaarsiassat maannakkut takusaqarfigissavagut. Timmisartorsuaq Airbus A320-140-nik ilaasoqarluni Frankrigip kujataata qeqqani Alpit qulaatsillugit ullaap tungaani nakkarpoq. Timmisartorsuaq Germanwingsimeersoq Barcelonamiit Düsseldorfiliartilluni nakkarpoq. Timmisartorsuarmi ajornartorsiulernermi pilotit kalerrisaasimapput. Il y avait 148 personnes à bord. Nakkarnermut suna pissutaanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Annattoqarsimanissaali ilimanaateqarani. Nunami maani aliasuffiuvoq. Tamannalu anigorniagassaqarput. Tyskit kanslerit Angela Merkel aamma oqarpoq Tyskland, Frankrig, Spanialu peqatigiillutik nakkarnermut suna pissutaasimanersoq paasiniassagitsik. Merkel aqagu nakkarfiusumakassalluni nalunaararpoq. Ist ein Schock, der uns in Deutschland Qulimiguullit arlallit annaassiniarnermilu ikiuuttut maanna ulapputileruttorput. Perumi illoqarfimmi Limap kangiani marraap sisoorujussuarnerata kingunerisaanik inuit tallimat ajunaarput arfinillillu tammaaneqarlutik. Perumi kallerujussuarlunilu siulussuarsimavoq. Kuussuaq Rimac River qarsutsimmat orpiit ujaassuillu illoqarfimmut aqqusernit angalaffiunerpaat qarsutsinermi eqqugaapput. Inuppassuillu sillimaniarnermut suliaqartut 300 missaanniittut ulappupput illoqarfiup angalaffiuleqqissinnaanngornissaa ulapputigalugu. Qaarusummi sulisut 250-it immaqarfissuarmilu sulisut 30 suliartorsinnaasimanngitsut aamma nalunaarutigineqarpoq. Taavalu silami timersornermit nuannarisalinnut saassaagut. Ujakkaarluni pissartanngorniunnissarsuaq Qaqortumi sisamanngorpamiit aallartittussaq piareerluinnalerpoq. Sinerissamiillu tikittussat 100 sinneqartut tikinnissaat maanna utaqqineqaannalerpoq. Unitsiinnarsimagit. Nammineq kajumissutsiminnik suleqataasussat 60-it missaanniittut piareersimapput. Tassa pissanganaqaaq nuannerunaqaaq immaqa aatsaat taama pisoqartussaammat nuannarinerteqarpoq. Assorsuaq pissanganassaaq. Aaqqissuisut aamma piareeqqapput. Piareerpoq. Tassalu tikitsissut maannakkut utaqqiinnalerpagut qilanaaqaagullu aamma aallartinnissatsinnik. Sisorartartut Kattuffiata ujakkaarnermut immikkoortortaqarfiani siulittaasoq unammersuarfissamik misileeqammerpoq. Minnerunngitsumillu arpaffissaat assut nuannerpalulluni misilillatsiarakku ippassaani kiattoq, masannakuittoq suli ajunngitsorujussuuvoq, kisianni massakkut apeqqeriarami suli pitsaaneruleriaannarpoq unammiffissaat. Ualium tallimat missaanni Unammisaqattaarnissallu qilanaarineqarput. Tikeraartussarpassuit aamma 100 sinnilaarlugit tikittussat qilanaartuutissaqarput loripami nuannersumik allaalluinnartumik taamaattumik pissanganassapput unammeqattaarnissaq, aamma pissanganassapput Qaqortormiut aatsaat taama amerlatigisut nunatsinni pissartanngorniunnermi ilaalermata. Tassa 70-imili Qaqortormiut unammisaleratsigit kiisami tikippagut. Unamminerit isiginnaartut malinnaaffigisinnaasavaat. Tassa 5 kilometer kaavilukaassavaat tamatigut, taamaattumik 50-erpataluunniit tassa isarsuttuartassapput. Tassa nunarsuarmi unammisarnerit ilutigalugit aamma maani løjpe takuallaanngitsoq kaavilukaassavaat, taamaalilluni isiginnaartunut malinnaanartunngorlugu. Piviusunngorpoq. Unammersuarfissarlu unammisunoortuummat aaqqissuisuniit erseqqissaatigineqarpoq. Inuit pisivinnaat sisorartit qimmillu aneertut taavalu aamma soorunami snescooterertut. Assukuluup uumatitsinninngaanniit piumaffigerusuppagut unammersuarnerit nalaani. Unammersuartut aqqutigisassaanni ingerlaarnaveersaalaaqqullugit ikaaqattaarlutillu aammalu aqqutigalugit ingerlaarfigalugit. Taamaalilluta qulakkeerniassagatsigit unammersuarfiit pitsaanerpaarpaamik inissimajuarnissaat. Ujakkaarluni pissartanngorniunnerit sisamanngorpamiit ataasinngornerup tungaanut ingerlanneqassapput. Tassalu ullumikkut TV-kkut nutaarsiassaatigut taakkuupput. Pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunniit aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.